Aql-i deg yiwen umkan akkenni. C'est un hôpital, neɣ ẓer amek ara s-semmiɣ. Isem-is wagi, gérontologie. Gérontologie. Wagi, service pharmacie, c'est un hôpital annect-ilat. Akk les services llan deg-s. Donc, iferq akk-nni. Akk ad twalim ay atmaten, acḥal lɛerbub i yettprofitin ttdawin baṭel dagi, d ayen ur tettamnem ara. Ça y est, c'est fait. Ça y est, c'est fait. Ouais. Bonne journée, au revoir. Merci à vous. Donc, akken i wen-d-nniɣ, donc, c'est organisé, di kullec, mačči c'est pas organisé, d azedgan, d amelḥan. Acu yeɛni i yi-iɛeǧben deg-s, ay atmaten, c'est que, c'est-à-dire, tout le monde yesɛa ttawil amek ara d-iruḥ. Tebɣiḍ ad tessiwleḍ i l'ambulance, tebɣiḍ ad tessiwleḍ i l'ambulance ad d-truḥ ad k-id-tawi, tebɣiḍ ad d-truḥeḍ s lbus, tebɣiḍ ad d-truḥeḍ s ufurgu, atan ufurgu dihin. Vraiment, diɣen takit même tuɣalin. Tuɣalin, ulac wa k-yawin, les ambulances à gogo. Ad k-ssiwḍen arma d axxam, ma tzemreḍ ad telḥuḍ ad k-awin, nuna ad k-irefden s wawal ẓiden. Tebɣiḍ ad tedduḍ di lbus, atan lbus. Tebɣiḍ ad truḥeḍ s tkeṛṛust-ik, atan parking annect leɛǧeb, ggar ɣef yiman-ik. Tebɣiḍ ad tedduḍ deg ufurgu baṭel, atna d ifurgu baṭel, wigi baṭel. Qqaren-asen les navettes baṭel. Tebɣiḍ ad truḥeḍ s tkeṛṛust-ik ad tgariḍ, partout il y a les parkings, kkes aɣbel. Donc, ay atmaten, init-iyi-d tura, wigi ma sɛan aqerru, sɛan ifassen, sɛan iḍarren am nekni. I nekni ma nesɛa aqerru, ma nesɛa ifassen, ma nesɛa iḍarren am wigi. Est-ce que nettxemmim? Est-ce que nesɛa un cerveau? Est-ce que ḥaca nutni i yesɛan la cervelle, nekni ur nesɛi ara? Yeɛni, ttxemmimeɣ acuɣer ur nezmir ara ad nili am nekni am nutni? Acuɣer? Pourquoi? Ayɣer? D acu ixuṣṣen? Et pourtant, ar ɣur-sen aql-aɣ, on s'adapte, nxeddem yid-sen, nettmal-asen, ttmalen-aɣ-id, nessen ula nekkni aṭas n leḥwayeǧ i nessen. Ahan ad twalim ad tezdeg-nsen. L'hôpital-nsen d ijeǧǧigen, d kulci yecbeḥ, kulci zeddig, kulci yemleḥ. Yeɛni ayɣer, d acu n ssebba almi nekni ur nezmir ara? Acu n ssebba nekni armi ur nezmir ara ad nexdem tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, ayen i nɛemmed la destruction-ines ad nettwali, teddi terwi tmurt-nneɣ. Ur nesɛi sbiṭar, ur nesɛi les cliniques, ur nesɛi les dispensaires. Xas llan d ixxamen bedden, lameɛna axir lɛebd ad yemmet deg uxxam wala ad iruḥ ad yemmet din. Atna wina la date, wina centre de médecine physique et réadaptation. Dagi, c'est les urgences. Attan tplakt annect-ilat, les parkings yeččur ddunit, littseɛ yella. Sɛan même un tarmac, atan deffir-inna, s l'hélicoptère, ttawin-d même ṭṭebba, ttawin-d même imuḍan s l'hélicoptère. En cas d'accident, akkagi, dans des trucs, ur yezmir ara ad tɛeddi tkeṛṛust di l'autoroute, neɣ d acu, il y a des hélicoptères i d-yettruḥun, ttawin-d imuḍan, ttawin-d les blessés, neɣ akka ma ugad ixeddmen akk deg idurar akk ayen, l'alpinisme neɣ acu, Ben, mu yezmer ara tkeṛṛust ad tɛeddi neɣ l'ambulance, ad ruḥen s l'hélicoptère ad t-id-awin. Sɛan un tarmac anda ara rsent temsrafgin, bac ad selken amuḍin-nni neɣ ablisi-nni. Hada ay atmaten, yettɣiḍ-iyi lḥal, 62 i tkumaṣi Fransa-agi tbennu, txeddem tamurt-is. Nekkni diɣ 62 i d-teffeɣ Fransa syenna. Lameɛna, nekkni nesɛa les ressources, nesɛa aṭas, aṭas les ressources, nesɛa aṭas iṣurdiyen. Fransa-agi tesɛa ḥaca la Tour Eiffel, txeddem le tourisme-agi, tesɛa ciṭuḥ la Méditerranée, tesɛa ciṭuḥ akka, tesɛa meɛna le savoir, tesɛa irgazen iḥemmlen Fransa, ḥemmlen tamurt-nsen. Ha-t-an tura, ma wen-d-sekneɣ iɛerbuben, ha-tt-an, ad ttprofitin akk, ha-tt-an tayeḍ dihin, ha-tt-an tayeḍ dagi. Ad ttprofitint akk, ad ttdawint arraw-nsent, ad ttdawint iman-nsent. Kul yiwet d acu tettprofiti, surtout dagi c'est gratuit. Ma yella ur txeddmeḍ ara, tout est gratuit. Ben nutni ttprofitint akk, iɛerbuben akk d'Algérie, neɣ du Maroc, neɣ de la Tunisie, ttruḥun ttprofitin, ttdawin dagi. Umbeɛd ad kkaten deg-sen, umbeɛd ad qqaren les mécréants, umbeɛd ad ken-ttkellixen kunwi dinna, ara wen-qqaren qqimet dinna, ruḥet ar ccix lǧameɛ ad teṣwanyem, ruḥ ad txedmem rruqya. Nutni ad ttruḥun ad ttdawin iman-nsen dagi. Voilà, yettuɣaḍ lḥal ay atmaten, ma tettwaliḍ akk annect-agi. Sincèrement, à chaque fois, mi ara waliɣ leḥwayeǧ, meḥsub, ad twaliɣ akka leḥwayeǧ am tigi, yettɣaḍ-iyi lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ayɣer? I nekkni ask d lɛibad, i nekkni ask nezmer ad nexdem tamurt-nneɣ, i nekkni ask nezmer ad nili akka am leǧnas-agi, akka am lɛibad-agi, ad nettixer akk, ad d-yefk Rebbi, ncallah, yugi Rebbi, ma yebɣa, ur yebɣi, ur yugi, ur yelli, ncallah, ur yelli Ɛmer Buzwar. Axdem, sexdem aqerruy-ik, tixer i lislam i k-ijebbden. Ar 600 hijri, ad trebḥeḍ, u ad tgerrzeḍ. Voilà, ay atmaten, lɛar juste un petit coup de cœur. Ruḥeɣ ass-agi, puisque nɛawen-id, kini teṭṭef-iyi la tension. Ruḥeɣ, fkan-iyi-d rendez-vous. Ssawlen-iyi-d nutni. Xedmen-iyi-d, fkan-iyi-d yiwet tnaɛurt. Ad tt-awiɣ yid-i 24 heures. Hada, kan d aɛraben, ad takren ur tt-id-ttarran ara. Ha-tt-a dagi, ay atmaten. Ha-tt-a. Nnan-d ad tt-tɛelqeḍ. D tanaɛurt, fkan-iyi tabwaṭ-is. Aql-i ɛelqeɣ-tt. Ad ttkunṭruli, ad leḥḥuɣ, ad xedmeɣ ayen k-iɛeǧben. Kemmel lḥu, kemmel hḍer, kemmel xdem sport, xdem ayen i k-iɛeǧben. Ad tt-tawiḍ yid-k 24 heures. Azekka, ad sen-tt-id-rreɣ diɣen takit, bac akken ad tt-rren ar l'ordinateur, puisque tagi tura xedmen-tt ar weksum-iw. Xedmen-as les ventouses ar weksum-iw, bac akken ad contrôlen. C'est une ambulance, d tilawin, d tiḥdayin, i inehṛen l'ambulance, nutni i yettawin imuḍan, ha-tt-an wwin-t amuḍin, yeḥla, wwin-t s axxam. Ha-t-an l'ambulance, d tilawin, d tinehṛen, wid yefkan lqima i tmeṭṭut, wid yefkan leqder i tmeṭṭut, ur ttxezziren ara tameṭṭut s yir lexẓur, ula d nettat tettekki di kullec, tettekki di lxedma, tettekki di aṭas n leḥwayeǧ. Ha-t-an d tameṭṭut, tnehṛ afurgu, tnehṛ l'ambulance, tettawi imuḍan, tetterfad les brancards-nni-nsen akk, amek i sen-qqaren. Yeɛni, c'est de l'incroyable. Par rapport ar tmurt-nneɣ, nerra tameṭṭut d cciṭan, nerra tameṭṭut, d tagi d tineslemt. Akka i sen-teqqar tneslemt. Voilà. Alors que la participation n tmeṭṭut, akken i t-id-yenna Sliman Ɛazem, d tigejdit n wexxam. Ma yella ulac tigejdit, axxam ad yeɣli. C'est-à-dire, ma yella ulac les piliers n uxxam, winna mačči d axxam, ay atmaten, am win yebnan ɣef ṛṛmel. Voilà. Acu ara d-tessukkseḍ i tlawin, atad s les jupes, xas akka d asemmiḍ, aqerru ɛeryan, yiwen ur tt-ittlaɛi, yiwen ur ihedder yid-sent. Voilà, tanemmirt-nwen irkelli, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Yettɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ akk lecɣal-agi. Eh oui, a melmi, a melmi, ar melmi ara neqɛed nekni? Ar melmi ara nili am medden irkelli? Eh oui. Yettɣaḍ lḥal. Yettɣaḍ lḥal, ay atmaten. Bon, nekkini comme ruḥeɣ-d s tkeṛṛust-iw, donc ad ruḥeɣ ɣer lparking anda ggariɣ. Ad uɣaleɣ s tkeṛṛust. Ma d win i d-iruḥen i lbus, ad yuɣal i lbus. Win i d-iruḥen i la navette gratuite, ad yuɣal i la navette. Win i d-tewwi l'ambulance, ma yella yebɣa ad sen-issiwel, c'est l'hôpital qui s'en charge. Ad ssiwlen, ad d-uɣalen ad t-awin. Am wi yesɛa ara wa t-yawin. Vraiment, acu ad d-nini? Yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten. Akkagi, yerna mazal-iken ad tettabaɛem iɛerbuben, mazal-iken ad tettabaɛem inselmen i ken-yerran d yir la race, i ken-yerran d iqjan, i wen-issamasen, ur nefki ara leqder, ur nefki ara lḥerma, i ken-yettarran ar leḥbus, i wen-yesserɣayen, i isetten aglim-nwen, i isetten tamurt-nwen, akal-nwen, mazal ad ten-tettabaɛem, mazal ad sen-teqqarem astaɣfir Llah, lḥemdullah. Mazal aḥlil, aḥlil, aḥlil fell-awen. Ha-t-an iɛerbuben-nni tḥemmlem, iɛerbuben-nni tettabaɛem, win umi teqqarem xawa xawa, ha-t-an anda ttprofitin s ijellaben-nsen, s ludi, ha-t-an, ha-t-an amek gant ihi, ma tebɣam ad teẓrem amek i ken-ttkellixen. Nutni arraw-nsen, yessi-tsen, ad ttruḥunt ar Fransa s tkuryas, ad nehṛent, ad ttṣwanint baṭel. Ma d kunwi, tabaɛet dinna aɛrur n ccix lǧameɛ. Aɛrur n ccix lǧameɛ, ad teḥlum. Ad teḥlum, wa ken-idawa Rebbi, wa ad tekcem ar lǧennet, ad tekcem ar yemma n yemma-twen, ar rrexxas. Kra n win irekḍen tamurt-is, kra n win yettun laṣel-is, ḥaca ǧahennama, ur ara d-yeggri. Kra n win yettun tameslayt-is, d ǧahennama ara t-yeččen. Voilà, nruḥ axir ad nessusem. Tanemmirt-nwen.